Abazali nababevutha ngumsindo bavale isikolo iKakamas ngalentsasa ngelikhalezela ulawulo olugwenxa kwesisikolo. Abazali bathi badiniwe zizithembiso zesebe lezemfundo kwiphondo nekudala lithembisa ukuphanda izisikolo. Kuvalwa nje esisikolo abafundi bebelungiselela ukuchophela iimviwo zabo zaphakathi enyakeni. I'm scared for my future because this teacher don't do their work properly. And I can't take it anymore. Abazali batyhola ibhodi yesikolo ngolawulo oluhexexe bathi okukhokhelele kubeni zingabikho izinto ezifana neencwadi kwakunye nenkqubo yokuphekela abafundi. We closed the school because yesterday the learners must begin with exams. They couldn't begin because there is nothing to begin with. The department on the education don't want to come back to us as parents of high school Kakamas. We are waiting for them since January. Senjalo abazali bafuna ngelithi baza kusivala isisikolo de isebe lezemfundo kwiphondo lithabatha amanyathelo ngemeko yesikolo.